Teški su uvjeti na moru, puša s kopna, tako da su uvjeti nestabilni, sve dok ne uđeš u cilj nisi siguran koji ćeš ući. Prvi dan nije bio baš najbolji za mene, imala sam loše starteve i tako neke loše odluke. A evo, danas drugi dan je nešto bolje, napravila sam prvi plov treće i drugi plov sam opet bila u prvih 10, ali kako kažem, uvjeti su jako nepredvidljivi, tako da stvarno je teško. Evo, drugi dan ponovili su se uvjeti slični kao jučer. Vjetar je bio nestabilan što se tiče pritiska i što se tiče smjera. Dobro sam odjedrio, napravio sam peto i treće. Eto, ide onako kako sam očekivao, tako da za sad sam jako zadovoljan i sve ide po planu i dobro stoje stvari. A prvu regatu sam ušao prvi i stvarno od starta je sve išlo meni na ruku, na pola orce sam već stvarno imao dosta veliku prednost. Bio sam na desnoj strani, ali na kraju nisam imao dovoljno vitra za se pribaci na lijevu stranu, zatvori grupu, tako da sam na orcu došao sa dužinom broda prednosti i poslije sam dobro stvarno jedrija u krmu i napravio neku prednost i to jednostavno održava do cilja, dok drugu regatu sam stvarno opet dobro starta i bio sam tu, nas 6-7 se odvojilo od grupe i išao sam opet desno, mislio sam da me ide, međutim reful koji sam vidio je nestaje i nisam imao više šanse se vratiti na lijevo, tako da sam bio oko 10. Pa bi malo napredovao, malo sam izgubio poslije, ali dobro je, prvo i 8. Za drugi dan skroz dobro. Najvažnije je da sam konstantan, a u finale će tek donijeti neku borbu, ovo je sad samo zagrijavanje.